Na hetuṃ sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhaṃ upanissāya ṭhānantīti. Saṅgamittā kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanā senāsanaṃ upanissāya ṭhānantīti. Saṅgamittā kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ satthāya paṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu sahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthu na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā purejātassa